Sarani presiza halo orasaun ba ukun-na'in sira, nune'e bele lori nasaun Timor-Leste ba futuru ne'ebé di'ak liután. Administradór Parókia Sagrada Coração de Jesus Becora, Padre Bernardo Paiva, ba jornalista Timor Post, sesta-feira ne'e iha Igreja Becora, Dili. Padre Paiva husu ba sarani sira aproveita loron boot Páskua ne'e, reza ba na'i-ulun sira, inklui ba rai doben Timor-Leste. Atu na'i-ulun sira labele haluha Maromak, labele tau konfiansa de'it ba sira-nia forsa, kapasidade, tanba buat hirak ne'e sei la lori to'o rohan. Halo orasaun ba sira, atu oinsá mak bele hadomi, respeita no tulun malu, rekoñese ida-idak nia frakeza. Iha ita-nia intensaun sira ne'ebé ita reza nanu ne'e, primeiru ita reza, primeiru ita reza hanoin ba ita-nia rai. Ita-nia rai ne'e, liuliu ba ita-nia rai sira, ita-nia rikusoin sira ne'ebé ita iha, fatuk, rai, tasu, bee, ar. Primeiru ita reza ba ita-nia rai. Segundu, ita reza ba ita-nia na'i-ulun sira. Na'i-ulun sira, sira reza, hadomi malu, respeita malu, tulun malu, para tan tuan, rekoñese ida-idak nia frakeza, i apresia ida-idak nia forsa. Atu ita hotu bele kaer liman hamutuk, para lori ita-nia rai ne'e. Depois, iha orasaun ne'e, ami orasaun sira lanjut reza ba ita-nia boot sira, ba ita-nia reza ba ita-nia família sira, ba ita-nia profesór sira, ba ita-nia doutór sira, ba ita-nia médiku sira, liuliu ba médiku sira, doutór sira ne'e, sira hala'o servisu ne'ebé iha risku. Sira-nia servisu ospitál, reza ba sira. Sira hala'o servisu la'o di'ak, ho responsabilidade tomak, ho domin tomak. Tanba profesór sira, reza ba sira, sira mós hala'o sira-nia servisu ne'e ho hala'o sira-nia servisu ho loos, ho domin, ho responsabilidade tomak, ho fuan tomak. Duni, orasaun sira, baik, se ita halo orasaun, por isu, orasaun sira reza ba elementu sira ne'ebé, ita sempre lori buat hotu, ita-nia obra, ita-nia planu, ita-nia meta, ita tau iha Maromak. Se ita la ho Maromak, buat hotu ne'ebé ita halo ne'e la to'o rohan, bele hotu iha dalan klaran. Ne'e mak agora ita dehan, buat hotu ne'ebé ita halo, ita iha mehi para halo. Se buat hotu ne'e sempre konta ho Maromak, buat hotu sei bele la'o oin, bele la'o ba to'o oin, la'o to'o oin, maibé se ita halo buat ida ne'ebé fora husi Na'i Maromak, ita konfiansa, tau konfiansa ba ita-nia forsa, ba ita-nia kapasidade, ita ema nian de'it, buat sira-ne'e sei la to'o rohan. Lakleur sei rahun, naksobu, dodok, iis, i mate. Paham ba? Padre Paiva mós husu ba sarani sira atu reza ba família profesór sira, médiku no doutór sira. Nune'e sira bele hala'o sira-nia knaar ho di'ak, ho responsabilidade tomak. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.